Ntshe vim yog txoj hmoo yeej yog yug los ua ntsuag lawm, es ua ntsuag tag los thiaj li rov qab ua ntsuag dua. Nyob zoo tag nrho tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus nkag los hauv Nkauj Zoo Dab Neeg. Hnub no kuv kuj npaj tau ib txoj neej neeg yuav coj los tham thiab piav rau peb tau mloog lub sij hawm muaj ib nyuag pliag tom ntej no thiab. Es thov nej sawv daws ho qee lub sij hawm uas muaj muaj nuj nqis los koom kuv thaum pib mus kom txog rau thaum xaus, seb txoj neej neeg no kuv ho yuav muab tham thiab piav tau tu siab thiab zoo npaum li cas. Puag thaum uas kuv nyuam qhuav xeeb txawm los, txij li kuv nco meej tseeb rua muag ntsib lub ntiaj teb no los mus, ces kuv yeej tsis muaj niam lawm. Kuv lub npe hu ua Dawb. Raws li qhov uas kuv txiv tau qhia rau kuv, kuv txiv kuj tau hais rau kuv hais tias lub sij hawm thaum uas kuv niam muaj kuv txwm cuaj lub hlis, thaum uas kuv niam tab tom yug kuv ntawd, kuv niam txawm cia li nchuav ntshav ntau ntau heev. Thaum kuv niam yug tau kuv tag yeej nchuav tsis tu li. Thaj tsam li ntawm ob peb nas this tom qab ntawd xwb, ces kuv niam txawm cia li tau tso peb sawv daws tseg lawm. Yog li txij li thaum uas kuv nco meej tseeb thiab paub los, kuv yeej tsis kheev pom kuv niam lub ntsej muag dua, thiab kuv yeej tsis paub hais tias kuv niam lub suab ncauj lus es zoo li cas. Kuv kuj nrog kuv txiv nyob. Thaum lub sij hawm ntawd, kuv muaj ib tug nus thiab ib tug niam laus. Kuv ces yog kuv txiv thiab kuv niam nkawd tus ntxhais nkauj ntxawm kiag. Nyob li ntawd kuv nus ces kuj yog tus hlob, ho kuv tus niam laus kuj yog tus nrab. Nkawd kuj yug muaj peb peb nus muag xwb. Tab sis thaum no kuv niam me nyuam tuab tuab cuag li, ib tug yug qab xyoo ib tug yug hauv xyoo xwb. Thaum no kuv nyuam qhuav muaj li ntawm tsib lub xyoos, ces kuv tus niam laus muaj li ntawm rau lub xyoo ntau, ho kuv tus nus los kuj muaj li ntawm xya lub xyoos ntau xwb. Thaum ntawd kuv txiv yeej coj peb khwv noj khwv haus. Kuv txiv kuj coj peb mus pib ua liaj ua teb ub rau no. Thaum lub sij hawm no tseem muaj kuv txiv ces peb cov nus muag kuj tsis txom nyem luaj twg. Tab sis lub sij hawm dhau los tau li ob lub xyoos tom qab kiag xwb, thaum no kuv muaj li ntawm xya lub xyoo ntau me ntsis. Thaum ntawd kuv txiv txawm cia li mob mob kawg nkaus, ces kuv txiv txawm cia li tau tso peb sawv daws tseg, cia peb ua ntsuag lawm thiab. Thaum no los peb cov nus muag yeej tsis tau muaj ib tug uas yuav loj es yuav tiav txiv tiav niam yuav los ntaus thawj hlo coj peb khwv noj khwv haus li. Peb kuj txom txom nyem kawg nkaus los txawm cia li dhau ua me nyuam ntsuag lawm thiab. Ces thaum kuv txiv tuag tag, muab kuv txiv coj mus faus tag los, cov kwv tij thiaj li tau los sib tham hais tias seb leej twg yuav coj peb coj mus tu, vim rau qhov tam sim no tshuav peb nyob peb twb co tseem me me yau yau li no xwb. Peb yeej yuav tsis txawj khwv rau peb noj peb haus, mas yuav tsum muaj tus coj qhia peb ua noj ua haus, es seb cov kwv tij leej twg me nyuam tsis tau txaus, ces kom coj peb mus nrog lawv nyob no. Tab sis lub sij hawm ntawd peb cov kwv tij tus twg los tus nyias kuj muaj nyias me nyuam txaus txaus lawm, yeej tsis muaj leej twg yuav kam coj peb mus nrog lawv nyob coj peb mus tu li. Lub sij hawm ntawd thiaj li tsis muaj leej twg kam coj peb mus nrog lawv nyob li. Thaum no tshuav kuv txiv ib tug tij laug uas kuj yog ib tug neeg uas ho haus yeeb thiab. Kuv txiv tus tij laug uas yog peb tus hlob no, ces nws yeej haus yeeb tas hnub tas hmo, pw rawv ntawm lub las yeeb xwb, yeej tsis pab peb tus niam hlob ua noj ua haus. Thaum ntawd ces niam hlob yeej coj niam hlob cov me nyuam uas yog hlob nkawd cov tub cov ntxhais no mus ua liaj ua teb rau ub rau no, mus ua zog rau ub rau no los mus yug lawv lub neej xwb. Ces txiv hlob thiaj li tau los hais tias tsis muaj leej twg yuav coj peb mus tu lawm. Txawm yog txiv hlob txom txom nyem los txiv hlob mam li coj peb mus nrog txiv hlob nyob. Txiv hlob thiaj li hu zog peb rau txiv hlob xub ntiag. Tab sis thaum ntawd niam hlob kuj tsis kam li. Niam hlob thiaj li chim chim heev, niam hlob thiaj li tau los cem kiag nyob rau saum lub rooj sib tham hais tias, kuv yeej hais ncaj qha hais tias nej hlob no lam yog nej ib tug hlob xwb, yog ib tug neeg uas tsis tsim txiaj, Lub neej ces tsuas yog haus yeeb haus tshuaj tas hnub tas hmo xwb, pw rawv ntawm lub av yeeb xwb, yeej ua tsis tau ib pluag rau peb cov niam tub noj, thiab tsis tas li ntawd yeej tsis sawv los coj peb cov niam tub mus khwv noj khwv haus li. Mas kuv yeej tsis pom zoo yuav coj nej mus nrog kuv nyob li na. Txawm yog hais tias hlob hais li ntawd los kuv yeej tsis kam li, thiab hais tag nrho nej cov kwv tij hais tias kuv yeej tsis kam coj cov me nyuam los nrog kuv nyob li. Tab sis kawg thaum ntawd yeej tsis muaj leej twg yuav kam yuav peb li lawm. Ces hlob thiaj li hais tias txawm zoo thiab phem los hlob tseem nyob hlob rau ntawd es kom kav tsij coj peb mus nrog hlob nyob no. Thaum ntawd hlob thiaj li tau coj peb mus nrog hlob nyob lawm. Tab sis thaum lub sij hawm no ces yeej ua li hais ntawd, niam hlob yeej tsis nyiam peb. Niam hlob yeej tsis pom zoo coj peb mus, tab sis kawg tsis muaj leej twg yuav peb lawm, es hlob ho tau coj peb mus nrog niam hlob nkawd nyob lawm xwb. Ces thaum ntawd niam hlob yeej tsis hlub peb li. Peb mus nrog niam hlob nkawd nyob, ces niam hlob yeej cem hais tias niag ntsuag plab hlob noj loj noj ntau no xwb. Vim yog niam hlob thiab hlob nkawd los txom txom nyem yeej tsis muaj mov txaus noj dhau xyoo thiab. Thaum no tseem nco qab tau niam hlob muab cov mov coj mus ntsais tag. Lub sij hawm ntawd peb tseem tuav cos xwb. Niam hlob muab mov coj mus ntsais tom qab txaj tag, ces niam hlob ua mov, niam hlob daus npaum li cas diav rau yus noj ces yus tau noj npaum li ntawd xwb. Tab sis yeej ua tsaug kawg qhov muaj niam hlob caw caw, es txawm yog pub ib ob diav xwb los kuj cawm tau peb cov nus muaj txoj sia, es peb kuj muaj txoj sia nyob los txog hnub no. Lub sij hawm ntawd peb mus nrog niam hlob thiab hlob nkawd nyob tau kiag li peb lub xyoo tom qab. Thaum no ces peb kuj yog hais tias txawj khwv noj khwv haus, txawm yog tseem me me xwb, 11 12 lub xyoo xwb los peb yeej paub hais tias yuav mus ua li cas, yuav pib thaj liaj thaj teb li cas thiaj li tau noj tau haus lawm. Thaum ntawd niam hlob ntxub ntxub peb heev, ces peb thiaj li tau rov qab los mus nyob peb. Thaum peb rov qab los nyob peb, ces txawm yog peb txom txom nyem los peb kuj mus ua dag ua zog, mus ua liaj ua teb. Kuj yog hais tias yus tseem yau ces yeej ua teb tau nplej tsawg tsawg yeej tsis txaus noj dhau xyoo, tab sis peb kuj mus ua luaj tej zog rau qab zej hauv zos, kuj tau mov me ntsis coj los mus noj thiab. Sij hawm dhau thiab dhau los tom qab no, peb kuj loj tiav niam tiav txiv tag. Thaum ntawd kuv tus niam laus xub xub mus yuav txiv lawm. Thaum kuv tus niam laus mus yuav txiv, ces lawv kuj tuaj them nqi tshoob, yog li ntawm ob choj nyiaj. Thaum no ces kuv tus nus kuj ua ib choj, tab sis kuj muaj ib choj coj mus rau niam hlob nkawd lawm. Vim yog yeej nrog niam hlob nkawd nyob los txog rau thaum uas peb txawj mus nrhiav rau peb noj lawm, es peb mam li los nyob peb, ces thiaj li yuav tau muaj ib choj coj mus rau niam hlob nkawd. Thaum no kuv tus nus kuj tshuav ib choj nyiaj ntawd, ces nws txawm tau muab coj los khaws cia. Wb ruam ruam, wb ib nus muag yeej tsis paub khwv noj khwv haus dab tsi, wb tsuas yog ua liaj ua teb xwb. Txawm yog muaj choj nyiaj ntawd los lawm los wb tsuas yog muab khaws cia xwb. Lub sij hawm twb dhau los tau tom qab no, kuv tus nus kuj tau mus yuav tau kuv tus nyab los. Thaum lub sij hawm uas kuv tus nus mus yuav tau kuv tus nyab los no, kuv tus nyab kuj yog ib tug neeg uas rau siab khwv noj khwv haus thiab. Ces kuv tus nyab kuj los pab kuv tus nus wb, peb kuj rau rau siab ua noj ua haus. Peb lub neej yeej tsis muaj nyiaj nplua nuj, tab sis thaum ntawd peb kuj muaj mov txaus noj dhau xyoo lawm thiab. Ho nyob li ntawm kuv tus niam laus nws muaj neej lawm, los nws kuj mus tau kuv tus txiv laus yeej hlub hlub nws thiab. Dhau tsis ntev los tom qab no, ces kuv txawm ntsib kuv tus txiv. Thaum ntawd yus txom txom nyem, ces yus yeej tsis tham tej hluas nraug uas zoo zoo nraug thiab lawv tej tub uas muaj muaj nyiaj li. Kuv tus txiv uas kuv yuav no, ces kuj yog tus neeg uas twb muaj ib zaug poj niam dhau los lawm, tab sis nws tus poj niam kuj muab nws nrauj lawm thiab. Raws li hais ces kuj hais tias nws nyuam qhuav yuav tau nws tus poj niam ntawd los tau li ntawm tsib rau hnub xwb, twb tsis tau mus noj tshoob li, ces tus poj niam txawm cia li khiav lawm xwb. Muab hais los ces hais tias nrauj no los kuj tsis yog, tab sis mas tsuas yog nws tus poj niam khiav es nws muaj neej ib zaug dhau los lawm. Thaum lub sij hawm uas kuv mus yuav kuv tus txiv no, nws yeej tsis tau muaj ib tug me nyuam li thiab, tsuas yog hais tias yog tus tib neeg uas muaj ib zaug poj niam lawm xwb. Thaum uas kuv mus yuav kuv tus txiv, lawv lub neej yeej tsis muaj muaj pes tsawg, tab sis kuj tsis txom nyem npaum li peb thiab. Kuv tus txiv yeej hlub hlub kuv kawg lub sij hawm thaum uas kuv mus yuav tau nws lawm. Wb mus ua liaj ua teb ua ke, lub nra hnyav ces nws yeej ev lawm xwb. Wb mus ua teb tshav kub kub, mas nws yeej hais rau yus hais tias tshav kub kub li es kom yus mus nkaum. Es cia nws mam li ua tshav ntuj tuag es yus zoo sab lawm mam li tuaj nrog nws ua noj ua haus. Tab sis yus yeej ib txwm ua nroj ua ntsuag, ib txwm khwv noj khwv haus los mus. Ces yus yeej pab nroos nws, nws thiab yus yeej sib pab nroos ob leeg nyob rawv lub luag qoob luag loo. Wb kuj rau rau siab ua neej, lub sij hawm dhau los tsis ntev kiag xwb. Thaum no kuv tus txiv wb kuj sib pab nroos ces kuj lub neej sawv zog lawm thiab. Wb sib yuav txwm nkaus li xyoo, thaum ntawd kuv txawm cia li muaj ib nta plab me nyuam lawm thiab. Kuv yeej nkees kawg nkaus, tab sis kuv tus txiv nws yeej ua lub siab ntev rau kuv. Ua lub siab ntev, yam twg kuv nqhis yeej nrhiav rau kuv noj. Thaum kuv sab sab lawm, kuv siab luv luv hais lus phem phem los nws yeej ua twb zoo, ua lub siab ntev rau kuv. Kuv yeej zoo siab twj ywm hais tias tiam no kuv tau ib tug txij nkawm uas hlub hlub kuv lawm, es ntshe kuv lub neej ua ntsuag yav tag dhau los nyaj yuav dhau mus, es nyaj txij no tod ces kuv lub neej tsuas muaj zoo lawm xwb. Tab sis kuj cuag li tsis muaj txoj hmoo thiab. Thaum kuv plab me nyuam nyuam qhuav muaj li 8 lub hli twb tsis tau los so. Thaum ntawd ces kuv tus txiv nws kuj nrog lawv cov kwv tij, lawv sawv daws mus yos hav zoov. Ces lawv txawm muaj ib tug kwv tij ntawd tau ua phom huam yuaj rau kuv tus txiv, ua rau kuv tus txiv tuag lawm. Lub sij hawm thaum uas kuv tus txiv tuag, ces twb muaj ib co kwv tij khiav puag pem roob los qhia rau kuv ua ntej hais tias, Niam ntxawm, peb mus yos hav zoov es tsis ua zoo xyuas, es ua rau txiv ntxawm tuag lawm, es kav tsij cov yuav coj txiv ntxawm los mus ua dab ua qhua. Txiv ntxawm ces yeej tsis zoo lawm. Thaum uas kuv hnov tus kwv tij ntawd hais kiag li no poob nthav, sim neej no muab kuv lub siab ib sab. Kuv xav kiag hais tias thov kom tsis txhob yog tiag, thov kom yog npau suav xwb. Tib pliag zoj ces pom kiag lawv kwv kuv tus txiv los txog ntua rau puag nram qab zog. Thaum ntawd peb cov niag Hmoob cov tsev ces peb kuj ua daim roob, ib lub nyob siab zog, ib lub kuj nyob rau siab zog saum toj lawm thiab. Kuv tus txiv wb lub tsev ces kuj nyob rau puag pem ib nrab uas yog nyob hauv plawv zos lawm ntag. Thaum ntawd kuv tawm plaws los nyob kiag ntawm mos kaum ntsia ntsoov pom lawv kwv kiag kuv tus txiv puag tim roob los. Sim neej no mob kuv lub siab tiag tiag li. Kuv ras hlo lub suab quaj thaum ntawd quaj npaum li cas yeej siab tsis nqig li lawm. Ntsia ntsoov lawv kwv kiag kuv tus txiv los mus txog ntua, lawv kwv nkag nplho lub qhov rooj tag los rau hauv tsev, muab kuv tus txiv coj los mus nthuav kiag. Kuv mus saib kiag ua li cas yog kuv tus txiv thiab tiag. Kuv tus txiv lub ntsej lub muag ces pw daj tseem cia ti ncauj dawb paug. Thaum ntawd lawv kuj ua phom huam yuaj raug kiag ntawm kuv tus txiv sab hauv siab. Kuv muab xyuas kiag no, tej ntshav ces twb khov twb qhuav tag, vim yog raug puag saum roob lawv mam li kwv los txog puag hauv zos no. Ces kuv tus txiv tej ntshav twb khov tag, ib ce twb khov tag li lawm. Thaum no kuv tsa hlo suab quaj los mus zias hlo kuv tus txiv, los kuv tus txiv yeej tsis hnov tsis rua muag los ntsia kuv li lawm. Kuv muab kuv tus txiv diaj hais tias kom kav tsij sawv los, es twb yuav txog lub caij kuv los so lawm, es kom kav tsij sawv los es yuav los nrhiav qaib, yuav los nrhiav neeb kho kuv, es kuv yuav los yug wb tus me nyuam. Kuv yuav quaj npaum li cas los kuv tus txiv yeej tsis tsa muag los saib kuv li lawm. Kuv diaj kuv tus txiv, ces ib ce yeej txhav thoob tag li lawm xwb. Thaum no mob kuv lub siab npaum li cas los ua tsis tau li cas li lawm. Tej niam hlob niam ntxawm lawv thiaj li los rub zog kuv thiab hais rau kuv hais tias kom tsis txhob quaj, es seb kuv tus txiv nws tej tsoos laus tej khaub ncaws nyob qhov twg ces kom kav tsij mus nrhiav rau nws hnav, es tsam txhav sab qhov no ces yuav hnav tsis tau khaub ncaws lawm no. Lub sij hawm no ces kuv quaj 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 caw yaum tag ib ce cia li txhav tag li lawm. Quaj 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 kuv cia li hnov qab kiag rau ntawd. Thaum kuv tsim los ces lawv twb muab kuv tus txiv hnav khaub ncaws tag, uas yog kuv niam pog yog tus uas tuaj coj lawv kho khaub ncaws rau kuv tus txiv hnav. Kuv tsim los kuv niam pog kuj hais rau kuv tias kom kuv tsis txhob quaj, kuv cev tsis tab seeb es tsis zoo quaj quaj es kom txhob quaj quaj. Kuv tsim los ces lawv twb muab kuv tus txiv hnav khaub ncaws tag, muab pw xyab yiag ntxiag rau ntawm hauv plag lawm. Thaum no kuv rov qab los quaj dai lias kuv tus txiv, tsam kuv tus txiv npaum li cas los nws yeej tsis hnov, tsis tig los mus ntsia kuv li lawm. Txhua leej txhua tus niam hlob niam ntxawm sib tw nrog kuv quaj, quaj npaum li twg los kuv tus txiv yeej tsis sawv li lawm tiag tiag. Lawv muab kuv rub zog tsis pub kuv quaj los sim neej no mob kuv lub siab heev li. Ua li cas kuv tus txiv thaum uas mus es nws mus luag ntxhi, tseem hais rau kuv hais tias kom kuv kav tsij nyob es nws pais tsuag tsuag los xwb. Lub sij hawm ntawd los los nag es kuv tus txiv tseem hais rau kuv hais tias vaj tse mus kaum nkaus nkaus li nplua nplua, es kom kuv tsis txhob mus nqa dej es nws los nws mam li mus nqa. Es ua li cas tsam no nws los tus zoo li no lawm xwb. Sim neej no thiaj txawj mob kuv lub siab tshaj plaws. Quaj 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 hmo ntawd kuv yeej tsis pw ib hmos li. Zov zov kuv tus txiv ib hmos kaj ntug los ua li cas tas lub caij uas kuv tus txiv sawv, kuv tus txiv mas nquag nquag kawg nkaus. Txhua txhua tag kis ces kuv tus txiv yeej xub xub sawv kuv xwb. Kuv tus txiv yeej sawv los rau taw cuag tsuag lub qhov cub tsig kiag nws mam li los tsa kuv kom kuv los mus ua mov. Tej thaum uas kuv plab loj loj li no lawm ces nws twb los ua mov tsuag tsuag ua tshais siav kuv sawv los noj lawm xwb. Es ua li cas tag kis no tas lub caij uas kuv tus txiv sawv los ua li cas tsis pom nws sawv lawm. Es kuv mus quaj mus tsa nws los nws tsis sawv zoo li txhua txhua tag kis. Thaum no kuv tu tu siab, kuv ntsia saum ntuj los tsuas yog ntuj, ntsia hauv av los tsuas yog av xwb, kuv tus txiv ces yeej pw qi muag nti rau ntawd lawm tiag. Los rau hnub no ib tsam zoj xwb ces muab kuv tus txiv coj mus zwm kiag rau hauv hleb lawm. Vim yog hais tias nyob rau thaum ntawd cov laus lawv kuj suav caij nyoog saib sij hawm los mus, ces muab kuv tus txiv coj los ua dab ua qhua ob hnub xwb. Hnub ntawd ces twb qhuas txwm lawm. Qhuas txwm hnub ntawd tib neeg cuaj coob npaum li cas los kuv xam tsis muaj ib tug yog kuv tus txiv. Sim neej no, thaum no kuv tus txiv zeem dai nyob rau ntawd, ces kuv yeej mob mob siab quaj quaj kawg nkaus tab sis tsis luag twg. Dhau kiag li hnub qhuas txwm ntawd hnub tom qab uas muab kuv tus txiv coj mus tswm tshav kiag, muab coj mus zais kiag lawm, mob kuv lub siab dua rhe. Sim neej no ua li cas ua ntsuag puag thaum yau los es tsam no los tau kuv tus txiv hlub hlub kuv, es kuv twb xav hais tias txoj kev ntsuag ces kuv yuav dim plaws, los ua cas hnub no ntuj tseem dua rhe, tus neeg uas hlub kuv tshaj plaws mus lawm thiab. Muab kuv tus txiv coj mus zais tag es kuv rov qab los txog lub niag tsev khoob vaj khoob vus, nkag hauv tsev nkag rau lub chaw pw, es tej pam tej lev muab sau tag mus rau nws. Es tshuav lub tsev qhuav qhuav, hloov tej pam vov chaw pua tshiab. Sim neej no thiaj li txawj kho kuv siab tshaj plaws li. Nkag nplho hauv tsev los kuv muag si lawm, kuv ho qhib plho lub rooj txaj es mus saib wb lub txaj saib nws qhov chaw pw los qhuav qhawv tsis pom nws nyob qhov twg. Sij hawm no kuv xav tias ntshe lub ntiaj teb no yeej tsis muaj leej twg yuav kho siab npaum li kuv li lawm. Ntshe tag nrho txoj niag kev kho siab hauv lub ntiaj teb no ces sau txhij sau txhua rau kuv. Kuv kho kho siab muab kuv tus txiv coj mus zais tag tau li ob peb hnub ntawd, ces kuv los nyob tsis pom qab ua dab tsi. Sim neej no thaum muaj koj tus txij nkawm mas tsis luaj twg, thaum uas tsis muaj lawm, koj yuav mus ua ib thaj liaj ib thaj teb, yuav noj ib pluag mov, yuav mus nqa dej txiav taws xwb los tsis pom qab mus tag nrho. Es zaj ntawm no kuv muab tham tso tseg txij li no xwb, peb mam li sib cog los mus sib ntsib nyob rau ntu ob. Kuj yog tu tu siab kawg nkaus li os lawv txoj neej neeg no. Ua li cas txoj niag kev phem poob tag nrho los rau tus me niam tsev no, es piav ces zoo li kua muag yuav poob yuav ntws los li. Es peb mam li los mus sib ntsib nyob rau ntu ob uas yog ua ntsuag tag los ua ntsuag duav. Thiab ib tsoom saib tsoom mloog sawv daws, yog nej leej twg ho nyiam kuv piav neej neeg tham dab neeg thiab, es yog nej ho muaj neej neeg xav kom kuv piav no los nej xa tau tuaj rau kuv, es kuv coj los tham thiab piav rau peb mloog. Kuv tus npawb yog 02091786833. Ua tsaug.